Ia ni bula vinaka na noda, ni sa vakarorogo tiko mai ki na noda kakaburaki qo mai na Fiji Indigenous Peoples Foundation, na yacaqu o Velesi Nadaku. Nikua eratou tiko qo e vica na neitou lewe ni soqosoqo. Keimami na veitalanoataka tiko na veika me baleta na noda soqosoqo na Fiji Indigenous Peoples Foundation, kei na nakinaki sa tiko, na veika keimami sa nanuma tiko ni keimami qarava na wekamuni qo e Amerika, kei na veika tale eso keimami na veitalanoataka tiko na siga nikua me baleta na noda vanua. Au na gole sara vei iratou na lewe ni veitalanoa na siga nikua. Au na kerei iratou kece na wekaqu me ratou na dua ga na nodratou vakamacala lekaleka me baleti iratou na veika ratou cakava tiko Amerika, kei na nodratou itavi ena soqosoqo. Ni bera ni da qai tomana tiko na noda veitalanoa na siga nikua. O yau o Cama mai Vanuavatu mai Lau. Au sa rogoca tiko ga na lewe ni soqosoqo oqo ni sa cici tiko dua na gauna, au qai nanuma ni e vinaka vei au meu na mai lewena ena kena sagai me tarovi na nona vakalolomataki tiko na kai Viti na nona vanua dina ga, mai na nona qele ena kena sa kau tani tiko. Oya beka e dua na vuna au mai curu kina meu lewe ni soqosoqo. Ka au na gadreva tale ga meu na vakatetea na noqu nanuma, koya na vu ni noqu curu kina. Naka. Kei vei kemuni eso ka au ni sega beka ni, io ni na vakasavuliga ka au ni sega tu beka ni a nanuma me ni mai vakaitavi ena kena tutaki tiko na dina qo. Baleta ni sa rui ka bibi. E sega ni rawa ni da na galu tiko ga ka vakalaiva tiko o ira na vulagi me ra mai vakarusai keda. Vakabibi ni ra vakayagataki sara tiko ga kina o ira na mataivalu. O ira ga na kai Viti. Right. E dodonu me da mai curu ni soqosoqo oqo me rawa ni da na veivuke ena kena kunei e dua na kena iwali. Naka. Me vakatubucutaki na isoqosoqo ni tevoro. Naka. Naka, tau, da na qai veitalanoataka tale tiko na levu tale na ulutaga qori. Mo na gole mada vei iratou na vo ni nodatou lalawa me ra vakamacalataki ira mada vei ira na noda era sa sarasara tiko mai. Vinaka vakalevu, tau. Ni bula vinaka mai noda, kemuni na wekada da veimaliwai tiko qo e Merika, veiyasai vuravura ni na sarava tiko mai. O yau na yacaqu o Nacanieli Rogoimuri, mai Daku, Nakelo, Tailevu. Bibi tale ga vei au na veika sa yaco tiko mai noda, ka ya na vuna au vakayagataka noqu gauna meu mai lewe ni soqosoqo kina qo, me rawa ni vueti keda cake tale mai na rusa sa da vakanamata tiko kina. Vinaka. Vinaka vakalevu. Ni sa raica sa so na wekada sa ra sarasara tiko mai, na wekadatou mataqali Simi Kaitani, sa sarasara tiko mai Australia. Vinaka vakalevu mataqali. Ni na kilai Simi vinaka, e dua vei ira na lewe ni noda matanitu na SDL ka vukuviritaki ena kua ni 2006. Sa tiko sara qo na wekadatou tikina, kerekere mo ni vakamacalataki kemuni. Vinaka, na yacaqu o Manasa Kikau, mai Nibau, Bau, Tailevu. Au vukevuke ni peresitedi ni soqosoqo. Na vuna au curuma kina na soqosoqo, e mositi au tiko na veika kece e vakayacora tiko o Khaiyum baleta na kena vakarusai na noda bula na kawa iTaukei. Na kena kau laivi na qele, kau laivi na nomuni kaukauwa mo ni vosa, mo ni saqata na matanitu ni sega ni taleitaka. Levu na ka e vakayacora tiko na matanitu e sega ni cakacaka tiko vakadodonu. Ia ni sa vagalui tu na lewe ni vanua, baleta ni sa rere na vosa, ke ni vosa, o ni na kau cake na keba. Na veika e vakayacori tiko mai Viti, na veika e vakayacori tiko o Khaiyum, e tauvaki rau tiko ga na mataivalu. Au taro mada vei kemuni na lewe ni mataivalu. Kemuni ni vosa bubului na nomuni curu na mataivalu, ni vosa bubului mo ni taqomaka na lewe ni vanua. E sega ni dua na loma ni vosa bubului ni cakava na loma ni mataivalu. E au mada na gauna au curu kina mataivalu na 1975, au vosa bubului kina. To support the government of the day, but to protect the rights of the citizens of the nation. Sega mo kauti ira. Na veivakalolomataki ni vakayacora tiko, ni rogoca vinaka. Ena cawiri tale mai na soti kemuni. Au vosa tiko baleta ni au tu na mataivalu. Au tu na mataivalu, au kila na kena veiliutaki vinaka na vanua, na gauna au curu tu kina na mataivalu. Ke sa cala dua na command mai cake, e tiko vei iko na kaukauwa mo tukuna e sega, qori e cala. Cala vakalawa vei au, mo vakamuria na ka iko tukuna vei au. Sa yali yaco sara na vakamate tamata. Vei kemuni na vakayacora tiko na ivakarau oqo, nanuma tiko. Ke o ni sega ni veilewai ke, o na saumi taro ga. O na saumi taro kina. Sega ni rawa ni sega, sega ni rawa ni sega. Au sa vakamositi kemuni, kerei kemuni mo ni raica vinaka. Na ka kece vakaicegu tukuna tiko vei na iVola Tabu, ena rusa, ena mate. Na ilavo ni saumi tu kina oqori, ena oti mai. Qai caka tu vakacava na bula? Vakalolomataki ira na wekamuni. Qo na wekamuni ga vakadra, vakavanua. Ni cakava tale tu na vakarau oqo. Mo ni taqomaka tiko ga e rua na tamata, Khaiyum vata kei Voreqe. Baleta na cava? Kevaka ni mataivalu dina ni Viti, ni tu cake, ni taqomaka na vanua. Taqomaka na lewe ni vanua, ko ni vosa bubului kina. Ko ni mokuti ira, sega. Sa rogo na mataivalu na peacekeeping ena veiyasai vuravura. Ni qai lako tale mai na vanua qai mai mokumoku tale tiko na vanua. E sega ni dodonu, e sega ni vinaka. Vinaka vakalevu tikina, na toso tale tiko na noda veitalanoa. Tiko tale ga qo na turaga talatala ni soqosoqo. Turaga ni ta ke, kerei kemuni mo ni qai dua tu mada ga na nomuni vakamacala. E baleta na nomuni itavi na soqosoqo qo. Dua tale ga na veitalanoa tu ena nomu na siga nikua me baleta na kena sa mai duri na matanitu vou nei President Trump. Dua na ka rogorogo vinaka ni sa da rogoca na kena vakaliuci na Kalou. Vosataki na yaca i Jisu. Na matanitu levu duadua e vuravura. Qo e dua na ka au kila ni na vakasamataka tale ga me baleti ira na noda. Ena kena sagai me na vakaukauwataki tale ga na lotu ena noda vanua. Ni vakamacalataka mada na nomuni itavi kea ena soqosoqo, turaga ni ta. Vinaka, ni bula vinaka na turaga, marama, taukei vakarogo tiko na bogi ni siga edaidai. Vinakata ga meu gadreva meu wasea na siga edaidai na Aisea kena wase 11 na kena tikina e 2. Vei keda na iTaukei, o keda na coke. Coke kei Viti Vou na gauna edaidai. Da tu cake me da qarava vakadodonu na Kalou me vaka na nona gole yani. Vakatale yani na o David Cargill me lako lotu yani i Viti, mai Bolatagane sara, me kauta yani na lotu i Viti, me lai bula kina o Viti. Na ika12 ni siga ni vula o Okotova, 1835. Na iTaukei a davo tu. Ia na gauna sa yaco kina na lotu sa duri na iTaukei. Ra veilomani, ra duavata, kau sara kina na matanitu ko Igiladi. Me lai vinaka kina na bula kei Viti ena vuku ga ni lotu. Ena yakavi ni siga nikua vinakata meu wasea vei keda na gone iTaukei, o keda e dua na coke vou kei Viti na gauna edaidai. Da vakaliuca na lotu ki na noda bula. Me solia tiko na Kalou na kena veivakalougatataki vei keda vakayadudua sara, meda kila na dra iTaukei e gone tiko ga ni kai Viti, na kai Viti. Lako mai dua na veitalanoa e tukuni tiko kina meda iTaukei, e vaka e sega ni rogo vinaka vei au. Baleta o keda gone ni Viti, we are Fijian. Ni sa da kai Viti, meda kai Viti, meda qarava vinaka ga na Kalou. Koya ga na kena levu vinakata wasea vei keda na yakavi ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu. Tiko tale qo na wekada qo Elenoa, ni bula vinaka, rawa ni vakamacalataki kemuni mada, marama tau. Bula vinaka Vilisi, ni bula na noda ni veisarava tiko mai na program qo. Au lewe ni Fiji Indigenous Foundation i ke Amerika. Au lewena na soqosoqo qo baleta na mosi vei au niu yalewa ni Viti. Au mai Ono-i-Lau, vosa i Tailevu. Niu vakawilika, au vakaraica na ka e yaco tiko na noda vanua, dua na ka na kena tara na yaloqu. Matai ni ka vei kemuni na sega ni kila, o ira kai China, ira sa ra vaka passport ni Viti. Era lako yani Viti, era vaka passport ni Viti. E caka tu vakacava ya? O yau volai na Vola ni Kawa Bula. O ratou mai China? Sega. Da qai vakaraica. Au kerea vei kemuni na wekaqu ni tu mai Viti. Kemudou na wekaqu, dou radini sotia tiko. Dou vakaraica vakamalua na vanua da sa tu kina. Ni vakaraica vakamalua, kua ni cakava ga mai qo dua na ka o Khaiyum se o Bainimarama se na matanitu qo, ni mai mamarautaka tiko. Da raica lesu na history kei Viti. Na gauna e Prime Minister tu mai kina na turaga Tui Nayau. Kauti Viti mai dua na level e mai tu kina o Viti, da vakagaunisala vinaka, da vakawawa. Qo me qai tara ga o Khaiyum kei Bainimarama na rua vakalailai, sa da rekitaka. Sega ni dodonu me vaya na noda rai. Kevaka o kai Viti tiko na gauna qo, nanuma tiko. De o na dabe tu ga mai qori Viti, sa voli o Viti. Se sa voli beka. O ira na noda na Musulamani sa ra tu qo, ira ina position ni cakacaka. E sa ra tu ri power tu. O keda na kai Viti, o keda. Matai ni ka, sa veisau mada ga na yacada me da iTaukei. O keda da kilai keda tu ga da Fijians. Ni ra mai veisautaka na pepa ko volai kina na yacada me da mai iTaukei se da Fijians, era sega ni qai bokoca na yaca na Fijian, me ra biuta kina na yaca na iTaukei. Kena ibalebale, na nodra rights kece o ira kece na ya. Na noqu dodonu o yau vakaiviti, sa dodonu tale kina na kai China, dodonu kina na kai India. Ni vosota, sa da na racist. Da sega ni vinakata me vaya. Io, keda e sega ni da dua na milioni ina vuravura oqo. Au vinakata meu tu qo Amerika meu kila o Viti sa noqu vanua tiko ga. Da tu qo Amerika, da vakau ilavo yani me ra kana na lewe ni wekada na cava soti mai Viti. Na neimami, na noda tagica tu na noda vanua. Qai levu vei kemuni na tiko mai qori, kevaka ni raica tiko qo, kemuni na tukuna vaqo, ni qai mai Viti. Ni mai vosa i Viti. Kemuni sa sega mada ga ni vosa ni o tu i Viti. Baleta gona na rere. Sa dodonu me da yadra. Vei kemuni na wekaqu mai Viti. Keda na kai Viti, ke o kai Viti dina, o volai na Vola ni Kawa Bula. Dodonu mo sa tagici Viti na gauna oqo. Baleta o Viti na gauna oqo sa sega ni noda. Sega ni nomu, sega ni nomu. Sa nodratou tiko ira na kai vanua tani. Da yadra na kai Viti. Kena levu. Na vakalevu tau, me vaka se qai sevu tiko ni noda veivosaki na Facebook na program nikua. Kevaka ni via volavola mai, sa tiko qori na nodatou matabure ena Facebook, dua tale ga na naba ni talevoni tiko qo tau, kevaka so via qiri mai, na cava beka na naba, Tau Lenoa? Noqu naba ni talevoni, 707-228-7931. 707-228-7931. Vinaka vakalevu. Toso ga na noda veitalanoa me baleta na ulutaga ni lotu kei na matanitu vou. Na Ratau Cama, na gauna e caka kina na soqo ni veivakatikori ni peresitedi vou ki Amerika. Dua na ka keirau a veitalanoataka sara vakalevu kei Taina Ca, na kena rogo mai na yaca i Jisu ena live broadcast. Sarava tu vuravura, milioni. Vata kei na kena vakaliuci tiko na Kalou. Qo sa dede da qai rogoca me yaco i Amerika. Vakabibi na tutu vakaperesitedi. Keirau veitalanoa sara kina vakabibi kei na ca, qo me ra raica sara ga o ira na noda mai Viti. Baleta me sa da raica na ka sa caka tiko vua na lotu. Dua na lewe ni vanua levu vei keda mai Viti era lotu vaKarisito. Ia nikua, sa vaka sa sega ni rogo tiko na domoda na lotu vaKarisito. Sa rogo tiko ira na kalou tani qo. Sa rogo tiko Allah, o cei soti na kalou qo. Cava na nomuni nanuma me baleta na kena sa veisoqo na matanitu, sa vakaliuci qo na Kalou, na matanitu kaukauwa taudua e vuravura. Kei na veika e yaco tiko mai Viti, cava rawa ni da na vulica mai kina, Ratau? Na vakasama qori au Au vakavinavinaka ni sa rawa ni mada ga ni bau rogo na yaca ni Jisu. Vaka ni a sega soti ni, e sega sara ga ni dau rogo tiko ena loma ni matanitu. Ia ena nona itosotoso na turaga ko ena mai tara na veiliutaki qo, ia meda na raica se cava ena qai muria mai ena vuku ni Jisu e cavuta tiko. Sa rui koya beka ga. Tai, nona? Naka, e vaka ga na, vaka sa yaco tiko mai Viti, sa sega ni vakatarai me rogo na yaca i Jisu ena vuku ni cakacaka. Sa vakalawataki na lawa ni matanitu, sa vakalawataki kina me kakua ni yaco na, me rogo na yaca. Na yaca ni Kalou ko da qarava tiko qo e veisiga. Io, na ka ga e mosimosi kina ni sa da mai galu tiko ga yani. O ira donu mera tutaka sara na ka qo, o ira na mataivalu ko tu vei ira na kaukauwa mera vakadeitaka vei Khaiyum, se o ira na lotu tani sara mai vakaukauwataka tiko qo na lawa vei keda. Ni o keda da lotu vaKarisito. O Jisu na noda iVakabula ko a mai mate ena vukuda. A cava me da mai vagalui kina? Merika sa vakaraitaka nikua ni sa laveti cake tale na Jisu ko ra a qarava mai o ira na tukadra ko ra takosova mai na Atalanika mai Europe me ra mai tawana na vanua oqo. Ena nodra vinakata me ra mai qaravi Jisu vakavinaka. Vinaka. Sa koya. Vinaka vakalevu tikina, nomuni nanuma, baleta na tikina. Io, au vakananuma ga na gauna a masu kina na speaker e loma ni palimedi. Qai va Emeni Jisu o koya ena loma ni palimedi. E tukuna vaka o Khaiyum, me sa kua tale ni cavuta na yaca na Turaga Jisu Karisito ena loma ni palimedi. Ni rogoca vinaka oqo. Na vosa ni Kalou e tukuna vei au. Na duru kece ena cuva. Na yame kece ena vakatusa ni sa Turaga Jisu Karisito. Au sega ni via kila Muslim, sega ni via kila Buddhist, se cava, bota na Kalou, se cava. Tukuna ga na vosa ni Kalou, tukuna vei noqu Kalou, o na cuva. Yaco mai na siga ya, o na cuva. Bese, se vabibi, se cava, o na cuva ga. O na cuva, Khaiyum ena cuva. Ni rogoca vinaka. Na Turaga na Kalou a vakabulai keda mai na veikanikani. Bula, vakabulai keda, vakabulai keda tiko ena bula tiko ga ka tawamudu. Nona vosa e sega vakadua ni seyavu. Na seyavu na ka kece e vuravura oqo, na vosa ena bula tiko ga. Baleta nona vosa e mucu ni sele gata, e sele rua. E gata duadua na nona vosa. Baleta o koya e wasea na vakasama, wasea na sui, na yalo, na veika kece na noda bula, e wasea na vosa ni Kalou. Kakua ni maduataka na cavuta na Turaga Jisu Karisito, baleta ena yaco na gauna o na tucake kina matana, qai tukuna o koya vei iko. A tu na gauna mo vunautaki au, o qai maduataki au. Au na maduataki iko ena mata i Tamaqu. Na siga ya ena yaco mai. It will come, no matter what you think, it will come. Ena yaco. Yaco me na tekiduru kece na duru vakayadua. Ena vakatusa na yame kece ni sa Turaga duadua ga Jisu Karisito. Amerika. Dua na gauna ya, au wilika tiko na vosa ni talatala. Ke sega ni vakanaulu tale vua na Turaga na Kalou, ena dokaulu tiko o koya me yacova sara dua na buto ni salua. Nona lako mai oqo o Trump, e vueta cake tale mai o koya. Matai ni gauna me caka na masu, e cavuti kina na Turaga Jisu Karisito. Ena kena vosa bubulitaka na peresitedi. E a dua na veisau levu. Na ka e sega ni tukuna, era dau sega ni tukuna, era dau maduataka. Sa tukuna o President Trump, au na kauta lesu mai na yaca ni Kalou ena loma ni matanitu o Amerika. Aleluya. Dua na bula levu vei ira na kai Amerika. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu tikina, Tai Naca, kemuni ni dua tiko vei ira na board member ni noda soqosoqo na Fiji Indigenous Peoples Foundation. Sa tou tekivuna tiko qo na veitalanoa oqo ena Facebook, kei na veika tou sa dau vakayacora tiko mai na veigauna makawa ena social media. Tou veitalanoataka tiko nikua na kena sagai tiko meda yaco yani vei ira na noda, vakabibi o ira na tu mai na veikorokoro. Na veika eda dau wasea tiko yani qo baleta na Keda sa kila vinaka na mataqali veitalanoa ke caka tiko mai Viti qo, kedatou sa lai cici makawa i Nabua, na keba. Sega ni rawa ni da vakayacora tu na veitalanoa qo mai Viti. Au kerea ga ke rawa ni vakamacalataka mada ga na cava ni sa tomana tiko na soqosoqo qo, ena kena sagai tiko me vakatetei ni tukutuku me baleta na noda sasaga ni bula galala kei na noda duavata tiko na kawa iTaukei me da valuta na veika dredre sa yacovi keda tiko mai na noda vanua. Naka, au via, bera ga ni talanoataka vakalailai, au vinakata ga meu vakaraitaka yani ni keitou kauwaitaka sara tiko vakalevu ni na nomuni sa vakagalui tiko vakaukauwa. E tu vei kemuni na kena yalo mo ni vosataka na veika dina. Io, sa da kila ni ko ga e vosa, sa na kau i na keba se kau i lesu. Ya na veika keitou sa raica rawa tiko ena yasana qo, sa bibi kina vei keitou me keitou vakaraica na veisala me yaco kina na itukutuku dina ena veikorokoro. Keitou mai rogoca na levu na itukutuku mai vei ira na veiliutaki mai Viti ra yaco mai ke, keitou lai sikovi ira me ra talanoa. Na ka ga era vakatukuna ya, o Viti sa sega ni rawa ni ra vosa baleta na lawa sa kaukauwa sara ga. Keitou sa nanumi kemuni kina, keitou sega ni vinakata mo ni lai vesu. Koya ga na ya keitou sa na vakaitavitaki keitou kina na veisala me yaco kina na itukutuku qo na veikorokoro, ena veivanua e sega ni lako vakarawarawa kina na itukutuku ni veika dina e yaco tiko mai Viti. Keitou kila tale tiko ga ni levu na ka qo e vunitaki sara na vei kemuni, na retio, na TV, na veitukutuku ni matanitu, e vunitaka vei kemuni na veika e yaco dina tiko. Levu na itukutuku ya e yaco tale mai liu vei keimami. Baleta ni talanoa tale yani Viti, era sega sara tu ga ni kila. Ia sa neitou itavi, keitou sa tuvana tiko e vica na gaunisala me yaco tiko kina na ka, veika me rawa kina ni yaco na itukutuku, e yaco sara ga ena veikorokoro mo ni kila na ka dina e yaco tiko vua na matanitu qori. Baleta me kakua ni ra yaco ga yani na vakalesilesi ni matanitu ra mai lasutaki kemuni, ni sa nanuma tu ni sa ka dina ya. Baleta sega tale ni dua na vanua mo ni kauta mai kina na itukutuku dina. Fiji Indigenous Peoples Foundation sa na saga ena veigaunisala kece sara me yaco kina vei kemuni na itukutuku dina. Vinaka vakalevu Tai. Tiko na cava nomuni nanuma na soqosoqo, ena noda saga tiko meda na cakacaka vata kei ira na veisoqosoqo tale eso, o ratou mai Niusiladi, Australia, rawa ni dua toka na nomuni vosa vei ira, vaka so tale ga na wekada ra tiko mai Viti, e rawa ni da cakacaka vata se da network vata, me rawa kina ni da saga kina na itavi da qarava tiko qo tikina. Vinaka, vei kemuni na noda ena veiyasai vuravura, na veimatanitu tale eso, i Australia, Niusiladi, Igiladi, na vanua ga ni tu kina na iTaukei. Keitou kerekere, keitou vakamasu meda duavata ena noda sasagataka me kena vakasukai, vakalesui tale vei keda na noda dodonu vakawa iTaukei ena noda vanua. Dua na ka au dau mosita tiko vakalevu, ni ke raica na wiliwili ni ka tamata i vuravura, o keda na kawa iTaukei eda 0.009% of the population ni vuravura qo. Me qai mai kau tani tu na noda qele, na noda dodonu, vata kei na veika kece da mareqeta na noda bula. O ni qai galu tiko. E mositi keitou baleta ni keimami kila ni ka kece e tukuna yani vei kemuni e lasutaki. Vei kemuni na iTaukei na tu na veiyasai vuravura, e sa tiko na neitou website, tiko na neitou chat room. Kevaka ni malele mo ni cuqena na tosotoso qo, keitou sa na marau na veiciqomi, meda veirogoci domo, da veitalanoataka na veika kece e rawa ni da vakayacora me suka tale mai vei keda na veika kece e kau tani mai vei keda. Ni mani tiko na neitou masu i Merika me na vakalougatataki keda na kawa iTaukei na Kalou levu da qarava tiko. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu tikina. Tau Noa, dua ga nomuni. Vinaka, vakavinavinaka vakalevu na Na gauna oqo, vei kemudou na, vei keda na noda, da tu tale ga na veiyasai vuravura oqo, me sa da yadrava tiko na ka, na veika kece eso e yaco tiko i Viti. Da taura mada na 17 na decree se na lawa eratou bulia. Qo keitou discuss tiko yani qo, keitou vosa tiko yani qo e dua na channel e sega ni control taka o Bainimarama se o Khaiyum na Facebook. Ni sara ga vata kei au daru control taka tiko na noda raica se sega. Kevaka o ratou, dua ga na ka e cala vakalailai vaqo, sa biu mai na dua na decree me takoso tu na ka eda vinakata me toso kina i liu na keda kei Viti. Au kerea mo ni lai vawilika vavinaka, ni saga mo ni vakavulica tale na nomuni vakasama, na ka e yaco tu i liu, na ka sa yaco tiko na gauna oqo. Sega ni tubu na isau vei ira na cakacaka na matanitu. Na ka vaya mo ni vakadikeva me yadra na yaloda, me da yadra na kai Viti. Io mada na kai Viti, dodonu me mosi vei iko vata kei au. Au vakamamasu vei kemuni na noda mai Viti. Keimami sa mai tu qo i valagi, keimami vakau i lavo yali me rawa tiko na kana, rawa tiko na vuli vinaka mai Viti. Io kemuni me ni qai vakawelewele tiko, sa sega ni gauna oqo me da vakawelewele. Baleta na Kalou e solia vei keda na liga, na mata, na ka me da rai kina, me da vakayacora kina na vuku e solia vei keda na Kalou me da bulataka. Sa sega ni da masumasu tiko ga. Vei kemuni tale ga na lotu. Na lotu, kevaka da veiraici na gauna oqo mai Viti, dua na ka na lotu e tawasea tu na bula ni kai Viti. Se au lasu beka? Au dau kila tu ga mai Ono-i-Lau e liu mai kina na lotu i Viti. Ia oqo sa levu na veimataqali lotu sa mai wasea tu na kai Viti. Sa dodonu me sa da duavata. Dua mada ga na ka oqo me da duavata, me da taqomaka na noda vanua. Da raici lesuvi Viti tale. Tukuna o Trump ena kauti Merika tale mai to where it was before. Ia vaka me noda moto tale na kai Viti. Da lomani Viti tale mada. Sa kua na kelikeli me kau tiko vanua tani, se ra lako tiko mai mai vanua tani me ra mai taura tiko na noda qele. O ira na kai China, ke tiko na so na kai China mo ni vakaraica na vanua era voli vale kina, na vanua era voli qele kina. O ratou na Musulomani. Raica na naba ni na binibini mosque sa tu yani qori i Viti. I liu e se vica ga, au mada ga au tu mai Nausori e dua tu beka ga na mosque. Ia oqo, kevaka mo qai wilika na mosque mai Nausori i Suva, se vakawelewele ga na tamata mai Viti, dodonu me sa yadra. Dodonu me sa da tagici Viti. O Viti me lesu tale na vanua e tu kina. Me da lewai Viti tale. Me da marautaka tale na bula na koro. Qo da rogoca ni o turaga ni koro sa saumi. I na ica qori. Sa saumi tu na noda turaga ni koro keda na kai Viti. Me nona na matanitu. Ia au sa biuta yani na galala mo ni vakaraica matua na ka sa yaco tiko mai Viti. Ni tovolea mo ni vosa. Sa gauna me sa dodonu me sa da vosa kina. Sa kua na vakawelewele. Keitou na sega ni galu i Merika. Keitou na vosa tiko ga yani. Dou qai raica ga kevaka ena slap taki mai na decree mai Viti se sega. Baleta ni mosi tu ga vei keitou o Viti. Keimami tu oqo i Merika, keimami o Viti e neimami tiko ga. Keimami se kai Viti tiko ga. Kena levu. Vinaka vakalevu, vinaka Taina ca. Rawa ni dua ga na nomuni vosa ni vakadre ni bera ni oti na nodatou veitalanoa na siga nikua. Na cava ni na cakava tiko na Fiji Indigenous Peoples Foundation kei na tuvatuva se na nakinaki sa tiko na yabaki qo kei na veiyabaki sa tu mai liu. Na kena sagai tiko ga me lesu tale mai na bula galala vei keda na kawa iTaukei ena noda vanua lomani e Viti. Io, keitou vakavinavinaka vakalevu na lewe ni soqosoqo qo na Fiji Indigenous. Sa vica mai na yabaki kena cici mai qo, na tekivu mai na gauna ga, 2009. Sa tekivu valataki tiko mai kina, qai mai form i muri na soqosoqo qo. Mositi keimami tiko na veika e yaco tiko mai Viti, ya na vuna keimami sega ni gucea kina ena vakaraitaka tiko na dina ni ka e yaco tiko mai Viti. Io, au na vinakata ga meu vakaraitaka dua na ka vei kemuni na lewe ni mataivalu mai Viti. Sa tu sara tu ga e ligamuni na bula kei Viti. Ya tu dua tale ga na ka e kila tiko o Khaiyum. Baleta o koya e vakayagataki kemuni tiko mo ni lecaika tiko ni taqomaki koya, ni taqomaki ira na wekamuni. So vinaka. Nomuni dra. Ya sara ga na ka. Io, raica tiko na ka sa yaco tiko. Sa yaco mai ena matanitu mai Viti na TOPA scheme. O ira ga na maka vinaka ena ka vakavuli, era na curu. I liu, se da dau ya 300 na Viti, 300 na veimatamata leso. E rawa tiko kina ni da lai vuli, sa da lai yacova tu kina na itutu mai na ciwa na yabaki sa oti. Nikua sa kau laivi ya. Qai soli na 600 na scholarship ya, e 580 vakacaca na nodra na Idia kei ira na veimatamata, e 14 caca tiko ga, lailai mai na 20 na noda na kai Viti. Veiyabaki va tiko ya. Ni qai vakasamataka na ituvaki ni matanitu mai Viti ena loma ni 5 se 10 na yabaki mai qo. Kaya ena yaco tale ga vei kemuni. Mataivalu. Ni kila vinaka, mataivalu e curu, da curu tu ga vakavanua. Na gauna e vakaukauwataka kina o koya na ka qo ena loma ni mataivalu, loma ga ni rua na yabaki, na top position kece qori na mataivalu nodra na Idia. Loma ga ni rua na yabaki. Vaka au tukuna tiko qo, baleta na rerevaki ni ka e vunitaka tiko o koya, se vinakati kemuni tiko qo o koya, baleta ni o ni se yaga tiko vua. Na gauna sa yaco kina e dua na itutu ni vanua ena lai yaco kina na nona sa raica o koya sa donu vua, ena vakayagataka o koya na same thing. O vuravura ena ciqoma ya, baleta na kaukaua ga ni nomu vuli, na itutu o na tu e taura. Ka na curu vakavanua da cakava tiko vua na mataivalu sa na warai ya. Sega vakadua. Curu ga i kea, ko ga na tiko i ke cake na nona tovo ni vuli. Officers kece qori, na kai Idia ena loma ni vica ga na yabaki mai qo. Ya mo ni nanuma tiko. Na gauna qo ni o se tiko vei ligamuni na dakai, ni vakayagataka me maroroi kina, me taqomaki kina na kai iTaukei. Ya na neitou masu na lewe ni Fiji Indigenous. E levu tale na ituvatuva keitou, io, se kua mada ni veitalanoataki na gauna qo, baleta ni keitou ka marautaka tiko nikua ena so na ituvatuva keitou sa mai tuvaki tiko kina, ra mai vukei keitou tiko kina e vica na marama, vica na turaga yaloqaqa mai noda, ka so na vuli e sa ra kauta mai, sa mai vukea na kena vukici na isoqosoqo oqo. Na loma ni vica na vula mai qo, sa na duatani sara ga na ka ena rawata. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Tainaca. Kina vanua ga au via vosa kina na vei ira na mataivalu. Donu. Right? Yeah. Baleta ni kemuni na mataivalu e dodonu mo ni kila na leqa e yaco tu vei keda oqo o kemuni. Ia, na noda na via lako tani tale ga mai kina, o kemuni tu ga. Sorry. E vakatau tu ga vei kemuni. Ia, da sega ni kila na cava na yaco ena veigauna mai muri. Na cava na yaco. Baleta na ka qo ni sega ni rawa tu ga qo. Ia. Sega ni rawa tu ga qo. Na loma ni vakasama ko ra tamata ko ra rere, ko ra ciu tiko qori. Ena loma ni nodra vakasama, e ca tu na lomadra. Era galu tu, e ca dina tu na lomadra. Era lai tabetabe tiko, ena loma ni boto ni nodra vakasama, e ca tiko na lomadra. O koya beka ga au via Vinaka vakalevu. Tikina na lotu ni inauguration vei President Trump. Da raica kina e rua ga na lotu rau vosa kina. Na lotu vakaJiu vata kei na lotu vaKarisito. A cava na nomuni nanuma me baleta na noda vanua? Keda sa, au raica tiko na dua na leqa levu vei keda sa rai da vakalomavinakataki ira vakalevu na veimataqali lotu sara tu qo, ko yacana tiko na multi faith mai na noda vanua. Ko nanuma tiko qo dua na vu ni leqa levu sa yacovi keda tu nikua. O Amerika, na gauna caka kina na inauguration vei Trump, sega tale ni wilika tale o koya e dua tale na lotu. E rua ga na lotu ga vakaJiu, vakaKarisito. E rau lotu veiwekani sara tu ga. E cava e sega ni rawa ni caka kina i Viti na ka tikina? Sa rui kaukauwa na lawa mai Viti, sa ra sega ni tauva na donu na ira na qaravi Kalou me ra vosataka vakadodonu na ka e yaco tiko. Me vaka ga na ka au tukuna. Na Vola Tabu e sega vakadua ni lasu, e. Tukuna tiko na duru yadua kece ena tekiduru. Muslim, Buddha, Buddhist, qaravi tevoro, se rogona, se cava ga. Vadre ni kau se cava ga, ena tekiduru. Ena tekiduru. E wale ga, kevaka ni rawa ni taura matua. Taura matua na vosa ni Kalou ya. Ni tucake, ni vunautaka vakadodonu. na vosa ni Kalou ena noda vanua. Vei ira na veiliutaki lako tiko qo. Keitou na neitou soqosoqo, keitou sega ni sevaka e dua na tamata. Keitou tukuna ga na ka dina. Keitou vunautaka tiko ga na ka dina. Keimami, keitou musi kemuni tiko ga na sa sega ni vosa tiko mai noda. Levu na message dau lako mai na vei keitou na neitou Facebook, ena nodra veitokonitaka, na rau vakadinadinataka tiko na ka keitou tukuna. Na vuaviri yaco na 2000, vata na 2006, e tekivu ga mai na lasu. Na lasu ya e sa lako tu ga. Ni vakalolomataki tu na lasutaki tiko, na lasutaki tiko. Ni na vosataki keimami, ni galu, kemuni sega ni cakava e dua na ka. Wawa. Vakailavo, keitou tailevu, USA, keitou vakau scholarship i neitou yasana mai vuli kina ira sa sega ni rawa tiko na nodra ka ni vuli. Keitou veivuke tiko yani. Ia keitou kerekere tiko ga vei kemuni. Ni tu vatagane, ni tutaka na nona vanua. Me kua ni rusa, me kua vakadua ni mai lewa tale e dua na tamata. Au vakananumi keda lesu na nodratou sere na Rusa Trap, e? O cei o ira me ra mai lewa noda bula, noda bula meda mai bobula. Kila? E a se dua na sere makawa sara na 87, 88. Friday Fesatu. Io. Yaco tu qo. Yaco tu qo. It's food for thought vei keda. Meda vakasamataka. Levu na vosataki keitou, sa matau tu vei keitou na vosataki. Lako cake, lako sobu. Keitou na kaseti. Ia. Keitou cakava tiko ga, keitou kila me maroroi ga kina na noda kawa iTaukei. Maroroi kina iko, na nomu kawa, noda kawa, na noda vanua. Meda maroroi na kawa iTaukei. Ia. Au nuitaka ni na veitalanoataka na veika kece keitou sa talaucaka yani vei kemuni, ni rogoca, ni veitalanoataka me yalomatua na kena veivosakitaki. E tiko o ira na saqati keitou. Io, me vaka na ka kece ga e vuravura qo. Io, tiko na nomu ito, tiko na nomu ito ni veisaqa. Io. It's part of life. Ia na dina, ena sega vakadua ni dua na tamata ena vakatabucutaka na dina. Baleta o koya e rawa ni duri taudua tu ga. Da tu kece dua na yasana, na kai vuravura taucoko, tu na yasana na dina, o koya na dodonu ga, da na cala kece keda. Sa o koya, ni kalougata tiko, vinaka vakalevu na vakarorogo. Vinaka vakalevu, tikina, kemuni qai tini ga na nodatou veitalanoa na siga nikua. Me baleta na kena sa qai matai ni nodatou katokatoni qo na Facebook. Nanumi tiko me na qai vica tale tiko me na vakayacori. Na so tale mai na nodatou lewe ni soqosoqo me ra na mai vosa. Vakabibi na tabana ni ka ni qele, na ka ni bula, na ka ni vuli. Me na levu sara na ulutaga vinaka meda na mai wasea kei vei ira na noda. Qai dua toka ga na nomuni vosa ni tatau ni veivakadre vei ira na noda me ra na tokona mai na noda soqosoqo oqo, na noda soqosoqo vata na iTaukei. Sega ni keimami saumi kina oqo, keimami cakava sara tu ga oqo ena neimami yalodina me na baleta na neimami nanuma tiko na noda vanua kei ira na noda kawa era se bera tiko mai. Kerea ga me na qai dua toka na nomuni vosa vei ira na wekada era tiko mai Viti. Au raica ni sa sarasara tu mai qo dua na wekada qo, Ratu Raiasi. Kila tiko tale beka ga mai Australia na wekada qo. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai na wekaqu. Sa vakanuinui tiko ni na wasea yani vei ira na noda ena veiyasai vuravura, vakabibi ira na noda mai Viti, na veitalanoa keitou sa tekivuna tiko na vei kemuni ena Fiji Indigenous Peoples Foundation. Vinaka vakalevu Tai. Naka, qo dua na sala, sala vou se qai matai ni gauna keitou katokatoni kina qo, ena qai vinaka cake sara beka na veigauna mai muri. Io, qo sara ga na veisau ko sa tekivu basika mai na loma ni soqosoqo. Ni levu na vakasama vovou sa tekivu curu mai me mai laveti cake na isoqosoqo oqo, me rawa ni yaga cake kina na kena, na neitou sasaga i ke vei kemuni na tiko mai noda. Tou vakavinavinaka vakalevu ena nomuni vosota tu mai vakadede. Sa dede mai qo, se tekivu mai na 2006 na noda buturaki sobu tu, sa tekivu kaliraki laivi mai vei keda na noda iyau, na veika ga e tu vei keda. Yaco sara ga na yacada. Edai sa mai tukuni tu meda kacivi tu na iTaukei. Eda taukei ni cava? Au sa vakamamasu vei keda, sa da sega ni rawa ni vosa, io, meda tutaka mada ga na dina ko da wilika na vei constitutions, na vei decree sa cavuti tiko ya, na vei 17 na decree. E vala da sa dede mai qo nona tukuna tiko o Niko. Niko Nawaikula na loya. Da wilika, meda kila na cava dina e tara tiko na noda bula ena matanitu qo. Constitution, na cava sa veisau kina. Nikua sa da mai kacivi kece tu na Fijian. E sega ni mai ka. E vakasaurarataki vei keda na veika kece qo. Sa dodonu meda yalomatua. Keitou sa tekivu veisautaka na veigaunisala keitou na veitaratara yani kina. Dua qo keitou kila ni na tamata kece e yaco vei ira mai na koro ra na raica qo. Ena qai tu na kena katokatoni ena Facebook, ena veivanua tale beka YouTube, ni na qai rawa ni access taka kina. Ia veigaunisala kece qo, kei na veituvatuva ka sa tekivu tuvani qo ena loma ni soqosoqo qo, au vakabauta ni vica na vula mai qo sa na veisau na irairai ni soqosoqo qo. Kei na kena vaqarai na ilavo, ya tale dua na ka keitou qarava tiko nikua. Kena sagai me ra kau mai na iyau ko vei ira era tokona na mataqali sasaga vata vaqo. Ratou sa mai tiko qo le vica ka ratou vukei keitou tiko kina na kena volai na veika me na kau vei ira na tamata vakailavo e Amerika. Me vukei keitou kena vakaiyautaki na sasaga qo, meda sereki laivi mai kina, me na veivakabobulataki ni ira na kai tani e sa ra mai lewai keda tiko ena noda vanua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Tainaca, Tiki Tomanasa Kikau kei na wekaqu Cama. Keitou sa vakamoce tiko na wekamuni na Fiji Indigenous Peoples Foundation. Qo na neitou imatai ni kakaburaki kei na katokatoni. Ka sa na qai vica tale tiko na neitou broadcast ena qai vakayacori tiko yani, sa tiko qo na nodatou bure, matabure na Facebook. Kei na nodatou website, ena qai kabi tale ga yani na naba ni talevoni ke ni veitaratara mai. Vinaka vakalevu mataqali Simi Kaitani mai Australia kei na wekaqu Ratu Raiasi na veitomani tiko mai. Yacova tale na siga da na qai mai veitalanoa tale tiko kina. Ni sa moce toka mada, keimami sa loloma tale na wekamuni qo e Santa Rosa, Amerika. Vinaka.